Чӑваш Енри организаци-предприяти пуҫлӑхӗсем, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем, вӗсем пурте хыпар-хӑнар уҫлӑхӗнчи яваплӑха пӗлсе туйса ӗҫлемелле. Тата интернетпа ҫыхӑннӑ хӑрушлӑхсенчен сыхланма яланах хатӗр пулмалла. Раҫҫейре пурӑнакансем халӗ интернетпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Социаллӑ тетелсене ватти те, вӗтти те килӗштерет. Хӑшӗ-пӗри асӑрхануллӑ пулманран капкӑна ҫакланма пултарать. Юлашки вӑхӑтра интернета кӗрекен телефонсене вируслӑ программӑсемпе юрӑхсӑра кӑларса ҫав номерпе ҫыхӑннӑ банк карттинчен укҫа ҫаратасси те пулкалать. Виртуаллӑ уҫлӑхра тӗрлӗ лавкка ҫав тери нумай. Телефона вируссемпе кӗрешекен программӑпа тивӗҫтерекен вара сахал. Хӑш-пӗр организаци ертӳҫисен явапсӑрлӑхне пула та ҫынсен харпӑр уйрӑм кӑтартӑвӗсем ултавҫӑсен аллине лекеҫҫӗ. Ҫакнашкал тӗслӗхсем ан пулччӑр тесе Роскомнадзор икӗ ҫул каялла Мускавра ятарлӑ документ хатӗрленӗ. Таса практикӑсен кодексӗ ятлӑ вӑл. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларӑва Роскомнадзорӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ертӳҫи Наталья Альхимович та хутшӑнчӗ. Вӑл 2016-мӗш ҫултанпа 2000 яхӑн организаци ҫак документа шута илсе ӗҫленине палӑртрӗ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енрисем те. Ҫӗнӗлӗх патшалӑха тата уйрӑм ҫынсене информаци технологийӗсен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ хӑрушлӑхсенчен хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев.